Ok, hnub no kuv yuav los tham ib zaj neej neeg thaum peb nyob rau lub xoom Xeev Qhas es peb yuav tuaj rau teb chaws Amelikas no. Es thaum ntawd ces sawv daws xam phaj zom zaws yuav tuaj mus rau teb chaws Amelikas ces peb muaj ib tug yawg txawm hais rau peb tias kom txhob tuaj, tuaj mus rau lub teb chaws no. Teb chaws thib peb ntawd ces yuav muaj nyav noj thiab lawv yuav raws li raws mos lwj xwb. Es muaj lawv twb tham tham los tias ua cas cov niag dab hau lawv tso aub raws cuag raws mos lwj thiab raws npua teb xwb. Es lawv pais zov tom kev ces aub tom tom raws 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 los ces tawm los ces yog ob tug niam txiv tib neeg liab qab. Es aub tom tom los ces lawv tsa hlo phom lawv yuav tua ces yog ob tug niam txiv tib neeg ces lawv yuav muab ob tug niam txiv ntawd tua ces lawv ob tug niam txiv ntawd nws thiaj li tsa hlo tes rau saum taub hau thov ces lawv ho tsis tua ces ob tug niam txiv ntawd cia li tig hlo khiav rov qab ti taug lawm no ces nkawd thiaj li khiav pais lawm ces lawv tua tsis tau ob tug niam txiv ntawd no na. Ces lawv tham ua ntu zus ces peb tus yawg ntawd tias kom peb txhob tuaj no ces peb li mas niam pog txiv yawg lawv kuj muaj npe lawv kuj tuaj lawm ces tshuav peb xwb ces peb thiaj li mus tso peb daim BV rau tom UN ces peb mam li ho muaj npe tom qab. Ces peb tus yawg ntawd yeej tias nej mus ces lawv tias muaj nyav nyav yuav noj no na es nej tsis ntseeg los nej mus nej, peb tsis mus no ces peb thiaj li xav tias peb twb muaj hlob lawv nyob rau teb chaws no lawm ces peb yuav tuaj no ces peb thiaj li tuaj ces ua li hais yus tuaj txog lub teb chaws no, lawv los lawv yeej hais hais los hais tias tuaj txog lub teb chaws no mas cov poj niam mus ua hauj lwm los lawv cov niag daj lawv yeej muab khaub ncaws hlau rau yus hnav thiab lawv yeej muab xauv kiag lawm. Es yus rov qab los txog tsev ces yus tus txiv yeej nrog yus pw tsis tau li, los dawj tsis tau, nrog yus pw tsis tau li no na. Ces lawv yeej hais hais li ntawd thiab ces sawv daws hais hais li ntawd tab sis peb xav hais tias tej zaum nyaj yuav tsis muaj li thiab no ces peb thiaj li tuaj. Peb tuaj txog rau teb chaws no los kuj tsis muaj li lawv hais thiab. Ua li peb tus hlob hais, es nej yuav ntseeg lawv dab tsi? Tuaj lub teb chaws no thiaj yog lub teb chaws yuav vam meej, teb chaws tau zoo, es ua cas nej yuav ntseeg lawv? Cov ntawd ces lawv tsis xav tuaj ces lawv mus kaw kab xev tom tej hav qos ntoo los tso nej mloog xwb mos, es cas nej ho yuav mloog thiab? Tuaj txog lub teb chaws no ces nyav ces yog yus xwb mos, nyav noj neeg ces yog yus xwb. Thaum yus yuav noj ces yus pais tua tsheej tug npua los tso taub yees ces noj tsheej hlis. Yus ho tsis noj nqaij npua los yus mus tua 20, 30 tus qaib coj los tso hauv taub yees ces noj tsheej hli xwb, nyav ces yog yus xwb tiag es nim yuav hais muaj nyav qhov twg? Tuaj lub teb chaws no yeej tsis muaj nyav. Ces peb tus hlob thiaj hais li ntawd rau peb thiab, hlob thiaj hais ntawd ces peb thiaj tias yog kawg tsam no ces ua li hlob hais os, nyav ces yog yus xwb tiag es tej niag Pfizer los yuav ib lub Pfizer los tsis txaus, yuav ob lub los tsis txaus, yuav peb lub los tsis txaus li na. Yus yeej tuaj nyob lub teb chaws no ces ua li hais, yus yuav ntim nqaij los yuav ntim zaub los yuav rau puas tsav puas yam rau hauv lub Pfizer hauv xwb ces lub hauv ces yog lub taub yees rau nqaij rau zaub rau ub rau no nyob hauv xwb ces yus ces tsuas yog noj tas mus li thauj hauv los noj xwb ces li hlob hais, hnyav ces yog yus lawm thiab xwb na. Es peb ib tsoom me phooj ywg ua li hais os, thaum xyoo 88 sawv daws yuav tuaj mus rau lub teb chaws thib peb mas yeej tsis muaj neeg xav tuaj li, ib txhia hem ib txhia, ib txhia tias tuaj yuav muaj li ub yuav muaj li no xwb mas yog cov tias ntseeg ces lawv yeej tsis kam tuaj li, ho cov tsis ntseeg ces thiaj li tuaj na. Ces peb tus yawg lawv ces lawv tsis kam tuaj, lawv tsis kam tuaj ces lawv nyob nyob hauv Xoom Xeev Qhas hauv ces lawv ho tawm hauv Xoom Xeev Qhas los mus nyob rau pem Khej, Khej Me tej ntawd ces lawv cov uas lawv ho tsis tuaj ces lawv yeej tawm mus nyob rau pem Khej Me mus ua Hmoob Thaib pem, tiam sis mas lawv yeej tsis muaj npe ua xam xaj Thaib thiab ces lawv lam mus nyob xab qhaus li ntawd thiab xwb. Ces nyob nyob tom qab no ces peb tus pog ntawd los nws kuj xiam lawm thiab, ho tus yawg los kuj xiam lawm thiab ces tshuav nkawd tej me tub me nyuam xwb ces nkawd thiaj cov me nyuam ces thiaj li ib txhia kuj rov qab mus nyob rau teb chaws Nplog tej ntawd tag lawm. Tiam sis mas zaum no kuj tsis paub tias lawv nyob rau qhov twg tas lawm thiab. Es kuv thiaj li muab zaj neej neeg no, kuv xav tias zaj neej neeg no kuj tsis yog leej twg zaj, kuj yog kuv zaj na. Kuv zaj vim qhov tias thaum peb yuav tuaj lawv kuj hais li ub li no kom peb txhob tuaj thiab lawv dag li ub li no ces ua li hais os peb cov peb ho muaj kwv tij nyob rau lub teb chaws thib peb no ces peb niam thiab txiv los kuj tuaj, ho kwv tij los kuj nyob tim no thiab ces peb thiaj li xav hais tias peb tsis ntseeg ntawd, vim qhov tias peb twb muaj kwv tij nyob rau lub teb chaws thib peb lawm. Ces yog muaj ces peb tus hlob lawv yeej yuav hais los rau peb thiab lawv yeej qhia peb lawm. Tiam sis peb tus hlob lawv kuj ua foo los tos peb thiab lawv kuj kom peb tuaj thiab ces peb thiaj li tuaj. Peb tuaj txog lub teb chaws thib peb no ces kuj tsis muaj dab tsi, kuj yog ib lub teb chaws zoo thiab lub teb chaws vam meej li sawv daws tuaj pom thiab sawv daws paub thiab. Yog tias thaum ntawd peb ho tsis ntseeg, peb ho ntseeg peb tus yawg ntawd hais thiab ces tej zaum peb twb tsis tau tuaj thiab. Tab sis peb ho xav hais tias tej zaum yeej tsis muaj npaum li lawv hais thiab no, peb thiaj tuaj thiab ib tsoom me phooj ywg na. Es tuaj txog lub teb chaws no kuj yog ib lub teb chaws zoo, teb chaws vam meej, tiam sis yog yus ho tuaj tau rau thaum yus laus lawm thiab yus kuj tsis hluas ces yus tuaj yus yeej laus lawm thiab ces yus tuaj kawm tsis tau ntawv thiab. Ces yus ib qho yog tias yus tsis nrog luag paub ntaub paub ntawv thiab yus tsis nrog luag paub luag tej lus, vim qhov tias yus laus lawm thiab ces yus nplaig txhav lawm thiab ces yus hais los yus hais tsis tau meej li luag tej hais lawm thiab ces yus thiaj li tsis paub xwb. Tiam sis yeej zoo qhov tias yus ho tuaj rau lub teb chaws no, txawm tias tsis paub los nws yeej muaj nws tej hauj lwm uas ua yus ib co kwv tij neej tsa sawv daws ua tau ces yus yeej ua tau thiab. Ces yeej tsis txhawj txog qhov uas yuav nyuaj los yog yuav tsis paub lus es yuav nyuaj rau yus. Ces tuaj nyob nyob ces tom qab no yus tej me tub me nyuam lawv ho loj hlob, lawv ho kawm ntaub kawm ntawv ces lawv kuj paub thiab lawv kuj txawj ntse tuaj lawm ces hais txog mus tom cov tawv dawb ces tej me nyuam lawv yeej ua tau rau yus lawm. Ho yus cov laus ces yus tsuas ho phaub vav tias paub qhov nyuag noj qhov nyuag haus tej ntawd xwb, ces kuj tsis txawj ntaub txawj ntawv thiab los yog yus yeej tsis tshua keej thiab na, ces yus yeej nyob tau thiab. Kuv zaj me neej neeg peb ho tuaj lawv hais tias muaj npaum ub npaum no los yog tuaj ces ho yuav ntshai li ub li no, Es thaum ntawd ces yog sawv daws tsis xav tuaj es lam hem xwb, ces peb tuaj los kuj tsis muaj dab tsi. Es kuv zaj me neej neeg kuv lam muab tham tham pem los li no na ib tsoom me phooj ywg. Es nej nrog kuv mloog kuv zaj me neej neeg zoo siab thiab ua tsaug rau ib tsoom me phooj ywg sawv daws. Es nyob zoo nej, peb mam sib ntsib dua na.